Akamba maitwo yuengeza nimbingi ukamba Uchune mumo tuetewe ni Ngai Mulungu twambe twikethie nzaku ni atuchumbikie Akamba maitwo nienda umwe tuba eju twithea mibango mizeo Ndikwenda kwigua mundu kwajienda uthocia mbemba ciake Andu ameuka tuloli ndiye maumete ako Meuka mundu ukengenda ukunenga kilo zilingile Nienda mwebunde tia mundu chwabika kulwa makulu atunge Mbuye yuo kamba na iwo mwatu ebekie kwenyu ko kwaikie kuwa kana ko mwathamie Tunakengiwe mwaka muthelu no andu achumauma bandu ndaweta Moka na tuloli na magunia meke jiendo zito Maembe maito maitho wa moka na mathalao maingi Magazia izembe menda achilingile Nge kulia maito kiembe chumundu chue wako nienda wakikaimewa Na ichabandiwe kimina miaka teta tukanena kiza unyamala maito Liumiela yambe ya kiembe kizia maemba taele No yoka azia iwe unyazilingile Mwezioka na kukwenyu mukaiza kila mwabandie Eva muimeunda mwekale na kumweza ezukale Mundu lo kwenda uthoa mbemba zito kanienda atabueneza Ambete lange nitubangie tuyuta mwako Mundu lo tene kumbi nienda umwezo bathia tulange mibila Athia linge kumbi yake kiembemba ziake bau Pekindo chama niye kuka uiza mbemba zitu ngulu yetawo Zama yogwa ina mimenie Evinda ya mbendi megwa ya inetwe mbovi ya maloi nendiolwa Mbovi ye mundu wakwa waendieko Waina atu wathitu zeo twa mota Onezie ukwonda nona ata mutume angethi ano indi ukwiyana mwana keo Kuma yuyu nienda tuzikatenza ila yithia wokamba ndizi twimitwa kotiebe kobe weku Imbemba zia yelo zia etawe newa zieva zia thi wokamba witu tuyo zienda kugwitu twina mbemba zitu yuyu Mundu kutambemba wa mwona iniendo ngwatie umbabanizia makanda ilatie kivu tuke tubuye bau Mbemba zitu iyote waingi Nanga ine azandi mbuya ninzeo Na tuyenda uazie mbuyo te zumba ito